Ok, faly miarahaba antsika jiaby ndraiky koa zegny tonga agnatin'ny programme ty ato. Antsika niany zegny, antsika andeha hagnazava fohifohy tsotratsotra momba ny fampiasagna i raha toy. Toy. Ke agnatin'ny raha ty ato zegny misy natao hoe mind le baka randoha zegny, baka randoha. Igny zegny natao hoe mind, de misy natao hoe awareness. Le awareness zegny le focus, le concentration-nao agnatinao zegny. Ino zegny raha dininao agnatinao. Ino zegny raha dininao. Mandinikidinikinao zegny anao fotoana zegny. Ke agnatin'ny raha zay zegny olo samby managna ny ninazy agnatin'ny dinikidiniky ao. Ke reto zegny misy karazagny exemple maromaro agnatin'ny diniky zegny. Reto zegny misy karazany maromaro agnatin'ny diniky ao. Misy zegny sanany mandiniky hany, misy mandiniky toaka, misy mandiniky sexe, misy mandiniky toabily, misy mandiniky soma, laboly, basket, jeux vidéo, samby amin'ny ninazy. Misy mandiniky gazety fô, misy mandiniky business fô, na vôla, misy ndraiky la mozika fô, misy asa fô. Fa io zegny samby amin'ny dinikinazy ny raha olombelo. Ke ireto zegny karaha reto zegny fomba fiasany zegny. Karaha reto zegny fomba fiseho. Fô agnatin'ny raha toy zegny 5% 5% ny raha tsabonao, raha zahavanao, raha tandrignesanao amin'ny voalohany 5% tavela. 5% tavela. 5 à 10%. 5 à 10%. Fa 95% inconscient. Ty zegny le partie inconscient, this is the subconscious mind. « 95% zegny inconscient no. Nefa ilaigna bebe kokoa aminazy zegny araiky to nefa hely. Nefa izy hely izy. Donc zegny karakory zegny tokony atao ampy bebe ity zegny hitarigny mijotso mandeha ty. Ça veut dire zegny ato anao miasa. Zegny tiako aviana. Ato zegny anao miasa amin'ny partie le inconscient. Tsy tsolonana zegny. Fa rehefa mandeha ny fotoana, azoko amin'izay. Mazava? Zegny mizy. Ato zegny miasa amin'ny fotoana zegny. De fomba karakory zegny iasana ato mba misy ho tsolonana malakilaky zegny anao. Safe taona zegny mikota amin'ny raha ty. Izy koa anao mbala 10 taona, 12 taona, 20 taona, 30 taona, mety tsy hahatakatra raha azon'ny dinikin'olo 40 taona, 50 taona. Safe nagnino? Fotoana mikônty, de nisy répétition raha niseho nipodimpody tao de lasa tondotry le olo. Na koa hoe zavatra nianarana. Donc zegny mampalakilaky ty ato zegny voalohany fa mianatra. Safe amin'ny fotoana zay mila hainao magnavaka ny raha fa hainao ndraiky ny raha tsy hainao. Ino raha fa hainao? Anao fa mahay raha fa hainao e. Olo samby amin'ny raha hainy. Ok. Donc zegny mila mianatra zegny. Plus que anao magnano répétition. Ohatra hoe andeha hagnano examen zegny anao. Andeha hagnano examen anao tamin'anao nianatra.
Indrany tsaboinao nagnano répétition anao na merin-desogno magnano exercice dia nakory ny résultat. Plus que anao nagnano répétition plus que anao nahazo moyenne. Karaha zay zegny fomba fampiasagny raha. Donc zegny izy ka anao mandiniky raha aby toy am'zay zegny exemple atsika ty plus que anao magnano répétition mandiniky hany plus que anao mahay marikitry hany plus que anao hinan-kany. Karaha zegny fiseho. Plus que anao mandiniky position toy plus que anao mandeha mizaha karakory araiky entagna plus que anao mandeha mizaha entagna ato zegny. Ça fait ilay concentration anao eo zegny ato fo ilay concentration anao eo amin'ny fotoana eo. Donc zegny lasa tafity zegny dininao, tafity zahavanao, ty no eritreretinao dia mahazo ty anao. Magnano zegny ka zegny fisehony jiaby eo am'zay. Fisehony jiaby io zegny raha agnatin'ny bakara aby. Bakaran-doan'olombelona fa tsy olo maty. Bakaran-doan'olombelona. Plus que araiky zegny angazenao, plus que izy iseho amin'ny fiaignanao zegny. Ohatra ataoko zao ty. Ninakazo io ty zegny zaho mandiniky fo hoe karakory andeha hagnamezako tsaratsara kokoa anareo mitandregny zaho. Zay zegny raha diniko. Zegny raha diniko isan'andro. Zaho mandiniky karakory andeha hagnamezako raha misy valerany tsaratsara niany aminareo. Mety ninaka amin'izay zegny so hoe asa ty zegny hoe fampianarana. Misy fampianarana zegny naha fotoana zao. Zaho zany mandiniky karakory hagnatsarako fampianarana mba ho azoazonareo kokoa fa maro ny tandregny, misy ny mahazo, misy ny tsy mahazo. Mety mahazo amin'olo jiaby mitandregny 5%. 5% miaraka voalohany mitandregny mahazo anao. Fa 95% tsy azonay raha tenin-gazy avy agny e. Ampidiana ndraiky. Ampidiana ndraiky. Zay le mianatra. Ampody ndraiky. Ohatra mitondra bisikilety. Tamin'ny voalohany mitondra bisikilety, tsy haiko raha iraha ty e. Amare, podika. Fa tsisy raha tsabony, podika. Karaha zay zegny fomba fiasa agnatin'ny araiky ty aty. Agnatin'ny partie inconscient zegny. This is the subconscious mind. 95%. Donc zegny mila ato zegny magnano répétition miasa matetiky. Fa ino matetiky problème zegny amin'ny fiaina. Matetiky problème amin'ny fiainana zegny ny tsy fampiany fifantohana. Mifantoka. Io la koragnindreo olo maventy aby eo hoe anao mila matotro. Anao mila matotro. Anao mizahazaha io. Mila matotro anao. Matotro amin'ino ma anao? Mila matotro amin'ny raha ilainao. Olo samy mahay raha ilainy. Fa izy ka matotro anao amin'ny raha ilainao. Ça veut dire zegny miconcentré zegny anao amin'ny raha ilainao. Mety alakilaky ho azonao izy. Mety alakilaky ho azonao. Ny antony mamety izy zegny mety misy raha tsy miankina aminao le fiseho amin'ny fiaignanao. Azovy diso. Anao sa izavatra. Azovy diso. Ndrazo koragnina, accepter zavatra mandalo amin'ny fiaina. Fa io mety tsy antony avy aminao. Aza namezagna tsy ny olo fa misaora. Saora hoe le difficulté mandalo fahasarotina mandalo zegny agnisan'ny lalagna ahatonga anao ifantoka bebe kokoa amin'ny zavatra ilainao dia
o lasa ankafizinao bebe kokoa zegny ny fahazahoanao izy dia mipetraka hafaliana bebe kokoa. Tsy fe zay ny tanjontsika mba ho faly. Fa aloka ny hafaliana ho avy, misy raha mafaiky eo. Zay la hoe anatin'ny mangidiny misy ny mamy. Donc katinina ny mamy zegny anao agnaty ao, agnatin'ilay mafaiky ao, ao misy izy. Donc zegny ny raha mamaivay amin'ny fiaina tsy maintsy miseho, dia rehefa maharitra anao fadin'andriana. Mila miambigny zegny, miambigny fa gasy, miambigny aloha. Zay zegny le problème, tsy ampy concentration zegny, tsy mifantoko. Safe raha niana anao zay programme ty. Fagnontaniana tiako apetraka aminao zegny. Ino ma raha tokony mba hampifantoko anao zegny? Tegna tiako koragny zegny, ino tanjonanao? Safe arakaraka ny fanagnanao tanjona zegny, ahaizanao hiaritry agnatin'ny raha mahamay araiky. Izy koa misy tanjona zegny anao, hainao hoe amin'ny farany anjara foraty, mipetraka anao. Safe zay ny atao hoe intérêt. Olo jiaby samby misy intérêt, fa doziny tsy mitovy. Dozin'ilay intérêt zegny tsy mitovy magnavaka olo. Misy managna kelikely, misy managna bebe, misy managna tegna ambony be ilay intérêt-nazy, mety tsy voasitrika zegny. Donc zegny, ino intérêt-nao? Zay zegny ilay mila managna tanjona zegny anao. Rehefa mipetraka tsara ilay tanjona, dia maharitra kokoa zegny anao eo. Raha ohatra ka tegna ilainao izy. Safe fagnontaniana tokony apetraka izy novolaniko mbenombena hoe fanagnino. Pourquoi? Fanagnino anao mila raha ilainao io? Andeha atao ino? Zay zegny fagnontaniana apetraka amin'ny fotoana zay hoe andeha atao ino? Fanagnino anao mila raha io? Izy ka mipetraka mazava tsara ny tanjo, za mandiniky mety malakilaky kokoa zegny azahoagna izy amin'ny fotoana io, fa ny raha mangelingely tsy maintsy misy fo, ny raha manabataba tsy maintsy misy fo. Ary zay matetiky mahasarotry fampiasagny raha to hoe anao mitsabo raha raiky, misy raha mangelingelina avy avy, mifindra baka izy avy eo, asa hoe izy avy amin'anigny zegny anao mihinagna, avy olo mandeha mikoragna aminao manabataba tsy midriky baka anigny anao. Findra tany hafa ty ndraiky izy avy eo. Ny raha tiany ty zegny mitsabo raha raiky fo amin'ny fotoana raiky. Izy ka Facebook fitsabonao, ataova malao Facebook. Izy ka mihinagna malao anao, ataova aloha hany, hoana aloha le hany. Safe zay ny tiany, ny raha izy ka fa tampony, faragniny. Tamponinao zegny izy dia faragnanao izy avy eo. Tapitra igny midika amin'ny magnaraka. Ino magnaraka? Izy ka anao mpianatra zegny, mianatra alohanao, tapitra fianarana, avy eo ino koa magnaraka? Ino magnaraka? Magnaraka fiainana. Fiainana miambigna anao. Le tegna fiainana miambigna anao. Safe le tegna fiainana zegny, zay ny atao hoe responsabilité. Efa tsy mamanao, efa tsy babanao, efa tsisy mandehandeha eky any, fa anjaranao mitady. Eto ndray somary manahirana ny maro amin'ny fampiasagny raha. Ataoko akory? Nefa zavatra zay mitady fotoana. Donc zegny, nefa ny fotoana mandeha malaky be, mandeha fotoana sira venao izy ka amin'ny fotoana zao ty, anao mbola tsy managna tanjona matipeka. Sira venao hoe ho tapitranao agnatin'ny 10 taona. 10 taona karaha ela, nefa karaha malaky. Sira venao ho azonao hitanjona. Donc zegny mila somary mampiasa ty zegny atsika hoe
ino tanjona mametraka fagnotania, ino tanjona de ataoko akory azo raha io manomboky niany safe zay fa mikoragna amty hoe amy subconscieusement ty amy l'inconscient ty zegny ny raha heny niany fo i tsy mahay raha passé sa futur mbaloavy sa fa lasa zegny tsy hainy zay tsy hainy raha ty zay ny raha heny iniany izy io ty izy ka anao mizaha vidéo ty zao ty vity vidéo ty ino raha andeha ataonao raha iangazenao iniany izy io ty kone tsangana fa izy ino zegny ningabe izy io ty foninazy donc zegny mamariparitry ny tanjo ato zegny mila fotoana mila verimberiny karakory agnatsaragna izy miverimberiny karakory agnatsaragna tanjo io de tady fotoana lava zegny zegny fa tsaratsara aminazy zegny na mandray na ariva zegny atanao miasa amle tanjony tianao vigna zegny angazenao ato ely malô izy de lasa mandeha automatique zegny na mandeha hezanao na inona koragninao de lasa miverimberigny ato zegny izy aveo de moramora aminao kokoa mahita hevitra amy fotoana zay hoe karakory agnatsaragnao i raha io i raha tianao io karakory agnatsaragnao io ary koa ny farany zegny ya farany zegny ino ma ny raha tsy tiany raha ty hoe tsy tiany le partie inconscient zegny le mahatonga olo tsy mety tsy lona igny izy voalohany aloha magnano tsinontsinona zavatra ohatra anao zo mety vidéo ty niany tsontsonavonao sa fe fahainao zay voalohany tsy tiany zay tsy mitandregny zegny tsy mitandregny raha volagnin'olo mba imagineny raha malahelo le zazakely tsy mitandregny raha koragnin'ray aman-dreniny anakory ny afarany midaboko agny izy amy farany sa fe lasa tsy managna azon-damosiny donc zegny ny raha tsy tiany amizay zegny bad feeling ino man bad feeling anao misentira tsy à l'aise zegny tsy tiany zay anao mila à l'aise tiako raha iny mila intéressé zegny anao de mila à l'aise anao de asiana excitation zegny fiaina ino ma excitation na fiaina itsetsefy mivatigna zegny ny tiavan'olo mitandregny la mozika mihetsiketsika ha normal zegny amy fotoana io maregny normal à l'aise anao rehefa maregny à l'aise anao normal zegny filinginao zegny lasa karaha zay zegny donc zegny reto zegny ny raha solution nde apetrakanao lalandava amy fiainana hoe karakory filinginaka anao mahay izy hoe normal sa tsy normal sa fe raha io misy positif misy négatif le humeur anao zegny bonne humeur manao sa karakory anao misafidy donc zegny rehefa mandrainy mila tsetsefy mivatigna tsetsefy iny mitsinjaka Jerusalema samby mitsinjaka Jerusalema ok magnaraka zegny émotion anao zavatra ty koa misy tsara misy ratsy misy tsara misy ratsy sa fe ty no manimba
manimba be fiaignana raha roy ty. Ato izy ny fonctionny. Matsavy teritery ve anao? Lasa tsy à l'aise anao aveo mivary. Teteztra, setra, ok. Ajanona. Aridy, ok. Ajanona eo eky, setra teteztra. Aveo, ivoa zavatra zavanao, izy ka mbala tsy ao tsara anao, fa io menkina aminao ne zavatra jiaby eo. Ivoa zavatra jerevanao, raha zahanao, zavatra ataonao, dinia tsara. Ino mo raha tsaboko, dinia raha tsabonao. De zavatra volagnin'ny vavanao, raha koragninao vavanao, miboaka ivelany. Satria raha zegny avy avy ato, izy avy miboaka. Avy ato izy avy miboaka. Donc zegny, ino raha koragninao. I raha jiaby io, misy ny tsara, misy ny ratsy. Fanjaranao misafidy. Iteny tsara ve anao sa teny ratsy. I raha ato hoe plastique. Plastique agnaty ato. Zay mahatonga izy ka voako mafy be, pa! Folaka mikilaty. Donc, kila raha volagny vavanao, raha zavany masonao, zavatra tsabonao, mehe midriky fo izy agnaty ato, raha mozy tsy kelikely, tsy mandeha tsy kelikely, ndraiky zisaky izy midomine ny be ato. Maventy be amizay izy avy midomine ato. Soit izy tsara, soit izy ratsy. Miankina amin'ny zavatra zavanao, zavatra teneninao, zavatra tsabonao. Zay zegny mahatonga izy ato, lasa mahay midomine zegny izy agnaty eo. Nao misafidy, tsara zavatra teneninao sa ratsy. Miankina aminao izy. Soaninao, safidy io. Janontsika eo le programme fa amin'ny magnaraka atsika magnano misimisy ataoko fa mety nahaliagna roa izy igny niany igny. Raha ohatra ka tegna nahaliagna roa zegny, commenter ambany ao hoe lera tianao koragna zegny commenter ambany ao, na de hoe managna fanontaniagna zegny anao, commenter ambany ao. Aveo raha ohatra ka tia hiova malakilaky zegny anao, satria zaho amin'izao ne karaha tia hiova malakilaky anao, misy lien zay nambelako na ambany ao na ambony ao zegny, tadiava misy lien zay nambelako ao. Raha ohatra anao amin'ny YouTube, tsakare amin'ny description ambany ao, na hoe amin'ny Instagram zegny amin'ny bio ambony ao, na ohatra ka hoe amin'ny Facebook ianao, zahazahava io na ambony na ambany ao fô ka fa mety hitanao fô misy lien ao de mety atonganao hiova malakilaky de enregistré mandehana jusqu'amin'ny farany zegny anao, de mety hiova malakilaky zegny anao fotoana zay. Karaha zay sy zay zegny ny azontsika amezagna niany fa amin'ny magnaraka atsika magnamia bebe kokoa. Let's go!